Hola, ¿cómo están? Soy la doctora Adriana Muñiz, ortodoncista, nuevamente con ustedes. El día de hoy les quiero platicar un poco acerca de el bruxismo, pero desde otro punto de vista, desde el punto de vista de qué lo ocasiona. Al bruxismo lo ocasiona generalmente es el estrés mental. El estrés mental afecta a nuestros músculos de la cabeza, los masticatorios, y lo que hace es que los tensa. Y el estrés emocional se ve reflejado en nuestro estómago, como gastritis, colitis, etcétera. Entonces, como a lo que a mí me atañe es el bruxismo, que es una consecuencia de vivir bajo estrés, el día de hoy les voy a comentar algo. Hemos elaborado un manual para el manejo del estrés. Entonces, en el mes de mayo, a todos los pacientes que acudan a consulta, atención del bruxismo, se les va a obsequiar un manual que es para... el manual es para que ustedes se apoyen entre su tratamiento, los consejos que yo les voy a dar, porque hay ciertos masajes que se realizan y se los pueden hacer ustedes mismos y yo se los instruyo en sus citas trimestrales después de obtener su guarda. Entonces, aquí mi principal mensaje es que el estrés mental se refleja en la cabeza y el estrés del tipo emocional se refleja en nuestro aparato digestivo, específicamente en el estómago. Pero otra cosa que les quiero decir, en mayo vamos a estar obsequiando el manual en las personas que comiencen a tratar el bruxismo, ¿sí? Y, ¿cómo decirles? Pues el bruxismo es algo que afecta a mucha gente porque del 80 al 90% de la población padece estrés. Y de ese 80-90% de la población, mucha gente padece bruxismo en el momento en que su estrés es de tipo mental. Entonces, yo aquí lo que les comento, frena el bruxismo. ¿Por qué? Frénalo a tiempo, porque se desgastan tus dientes. Llega un momento en que están lisos los dientes, en lugar de estar así abombaditos con sus hermosas eminencias con las que masticamos nuestros alimentos, no, se van desgastando y quedan lisos. ¿Tú crees que ese diente te está ayudando a masticar? ¿Cómo si no tiene cúspides? Entonces, ahorita la esperanza de vida es de 85 años. ¿Cuántos años tienes y cómo están tus dientes? ¿Quieres llegar a los 85 años con tus dientes naturales? ¿O quieres llegar a los 85 años habiéndote hecho 50,000 implantes? No es necesario llegar a ese punto, por favor. Aparte, es algo que sí tiene que ver con la ortodoncia, pero tiene que ver también con tu salud en general. Si tú eres una persona que se estresa mucho, tienes que buscar la manera de sacar el estrés. Todo eso lo tenemos en el manual para ustedes y los invito a que programen una valoración para poder apoyarles. Durante mayo les vamos a entregar el manual a las personas que en mayo contraten el tratamiento de bruxismo. Entonces yo nada más quiero que entiendan que vivimos bajo mucho estrés en general, pero ahorita con la pandemia, pues yo creo que estas cifras que son en un momento, estas cifras de 80-90% de estrés en la población son pre-pandemia. Yo no sé ahorita cuánta gente más esté estresada. Entonces vamos a ayudarnos. Vamos a ayudarnos a mantener nuestra salud. Vamos a ayudarnos a sanar, a detener un desgaste dental que no tiene por qué estar sucediendo. Lo ideal es
que tus dientes estén completos para que realicen su función. Acuérdate lo que siempre te digo, el diente tiene que estar completo, fijo, la colchita que es la encía, que lo cuida, que lo abraza, tú con el cepillado dental la mantienes en buen estado de salud. Entonces, el mensaje de hoy es bruxismo mental, que viene de un problema de estrés mental, se refleja en dientes con el bruxismo. Y en el gastritis, colitis, todo eso se refleja debido al estrés que viene de las emociones. Entonces, pues este es mi mensaje el día de hoy, espero que les sirva y pues a quien guste los esperamos durante mayo para que vayan a una valoración y les podamos indicar si son candidatos al guarda y poder entregarles su manual. Muchas gracias por escucharme. Dios los bendice.